Kartik Bratagi Manungda Khwaidagi Maru Oiba Numit Mangani Haiba Tarabati Merak Kunipani Kunmapani Kuntrani Panba Amadi Hiangai Nongma Amadi Nini Panba Numit Chingsini Haibayai Numit Mangani Sibu Mathang Sitna Dhanteras Narakachaturdasi Annakut Natraga Govardhan Puja Amadi Bhai Dhus Haina Khangnai Numit Mangani Sibu Punna Diwali Haina Khangnai Numit Mangani Sigi Ahoba Dhanteras Numitta Mioibana Sanalupa Amadi Makhal Kayagi Arangba Kolik Sing Laisinduna Yumda Pushinai Sastragi Manungda Masigi Thoidokpa Kanaba Amadi Maram Sing Takte Mioibana Sanalupa Amadi Arang Arak Singbu Athoiba Lan ni Launabadagi Masi Taunabani Sastra Natakliba Athoiba Landi Amritani Mioibana Amritabu Panglabadi Amar Oiduna Awaba Haibasi Amuk Hanna Pangde Amar Amadi Awaba Kuding Kokpa Haibasi Mioibana Amritagi Masak Oiba Bhagavat Dhambu Panglaba Matamda Oi Shangsarda Pokpu Poklabadi Soidana Sigani Amadi Awa Anasing Pangani Bhagavat Dhamda Magi Charanda Laijaraba Singdi Amuk Hanna Awaba Mapam Sida Laktabana Amar Haibadu Oi Diwali Ginumit Mangani Sida Taupam Thokpa Kaya Mioiba Singidamakta Takliba Singsi Amana Asengba Amrita Oiba Bhagavat Dham Fangnabani Aduga Amana Hinglingai Matamda Lanthum Wataba Amadi Ana Ayek Sing Koksaduna Laibak Phaba Natraga Phabi Oinabagidamaktani Ahanbada Shangsargi Oiba Lanthum Saukhatnabagidamak Taupam Thokpa Sing Laukhatuna Nainazari Meragi Kunipani Panbada Lai Amadi Hingsaba Singh Samudrabu Naibada Bhagavan Sri Vishnuna Dhanvantari Oiduna Makuta Amrita Sapu Ayurveda Amadi Hidak Langthak Sing Paiduna Samudradagi Thoraktuna Lai Singbu Amrita Pitaki Mioibana Dharma Amadi Adharmagi Marakta Nungda Sathariba Manthan Sidagi Amrita Phangi Haibadu Puran Sigiwari Sina Takli Numichida Mioibana Ana Ayek Sing Koksaduna Amritabu Fangnaba Bhagavan Dhanvantaribu Puja Tauzai Amadi Numitchidagi Diwali Hauduna Sangsarda Hingbada Awaba Kokshanaba Bhagavan Sri Vishnugi Sakti Oibi Ima Ibema Lakshmibu Numit Humni Irat Chanaba Imabu Lengsin Bahawi Numitchigi Numidang Wairam Numit Takraba Matungda Yumgi Mandirda Natraga Mapam Saba Ama Yenglaga Tebal Macha Amada Napu Muchugi Phi Amathaduna Lakshmi Imagi Murti Natraga Chitrabot Lengsingani Imagi Hek Mamangda Gigi Thangwai Ama Makhada Sengkada Tharaga Thambigani Pujagi Polam Sing Haibadi Lai Chandan Kumkum Dhup Seng Machang Manam Nung Sibapana Hai Gangazal Amadi Athum Housing Thorang Toduna Thambigani Imana Lengsiliba Pambal Adushu Lai Shuna Chingbana Ningthina Laiting Bigani Asengba Piron Setuna Ningthizana Kongrai Chanduna Pambiraga Ye Thangba Kutta Ishinkara Hapiraga Namo Narayanaya Haina Thakpiduna Hakchnangi Nungsu Sengtokpiraga Ganga Jalduna Pujagi Polam Kuding Amadi Ishabusu Kiktuna Sengtokpiyu Ihan Hanbada Ghi Thangmai Adu Chukat Pigani Kut Lonaduna Maibu Asumna Kurumbiyu He Lakshmi Narayan Gi Masak Oiba Mai Nahakti Zagat Pumbagi Sakshini Ahing Ahum Sri Lakshmi Imagi Puja Amadi Jab Nasingba Tauzagi Nahakna Sakhi Oibiyu Asumna Kurum Zaraga Mai Duda Lai Amadi Cheng Nasingba Kara Katuna Puja Taugani Mai Adu Numit Humni Mutanaba Marak Marakta Ghi Hapiduna Senabiyu Mathangda Langjariba Polam Singbu Imagi Mapamda Mathang Katcharaga Kuber Amadi Dhanvantari Ngamzaba Puja Katpiyu Karigumba Murti Laitrabasu Got Chembiduna Om Kuberaya Namaha Haiduna Lai Chandan Katpiyu Mathangda Om Dhanvantariyai Namaha Haina Chap Manana Puja Taubiyu Karigumba Murti Laibirabadi Yet Dhanvantari Amadi Oida Kuber Thambiyu Asumna Ngamzaba Puja Katcharaga Mala Ama Paibiraga Mantra Job Taubiyu Mala Amada Maru Chamagani Pani Maramsina Mala Maru Amamamda Mantra Amamam Sonbibada Mantra Chamagani Pani Mala Ama Mapung Pana Sonbiyu Yamna Sonba Ngamliba Makai
hena phai. Dhanteras ki numitta atopa ghi thangmai taraga humdoi amasu katpiraga yumgi thongjin amadi tongan ba mafamsingda katpagi chatnabisu lei. Hairiba mawong sida mera kunga mapan nipanba amadi thasi numit anidasu chap manana tawbiduna numit humni imagi puja chathabiyu. Imungda leiramba awa anasing imagi thauzaldagi loina koksagani. Adomna malada sonbigadaba mantradi. Om Hring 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 Mahalakshmi Dhanada Lakshmi Kubiraya Mama Grihe Stiro Hring Om Namaha.